おい、見てくれこの紙、グレートオーカンよりもジェフコブよりも俺の髪が一番魅力的だろ。おい中島、どこだ中島、中島、今日はいないみたいだな。もし仮にグレートオーカン、お前が俺のデビュー戦の相手岡智之ならば、ふざけんなよおい、何がエンパイアだこの野郎、あんなのただのアンポンタンだろこら。おい、まあ俺は G1 のリーグ戦でペナールに負けてるし、今月末はロンドンでオスプレイで新年場所決まってっからな。まあまあ俺も前にオスプレイ出す時にオスプレイが G1 優勝のな勲章持ってたら面白いと思うけど、まあ今夜は内藤がやってくれるだろうな。内藤対オスプレイ、俺もじっくり楽しみに映像を見させてもらうよ。That win doesn't feel like a win. Something is plaguing my mind. Who's that? Who's in the ring now? Just me. Eddie.Another win for the United Empire. This right here, a new United Empire collaboration with Headstream. Go and pick it up at the merch table, on New Japan Token Shop, anywhere you can pick up some fine merchandise. Well, enough of that. Now we're moving on to bigger and better things today. Los Ingobernables, you guys must be nervous.Because out there tonight, I'm sure you felt it in the ring. You felt it when they were introducing our names and I ripped my blouse and showed the United Empire logo. When they said, Hinare, Greto Khan, Jeff Cobb, the floors were rumbling. The rafters of Ryogoku were shaking. No, that was not an earthquake. That was the fans. And Los Ingobernables comes out. Yota Tsuji.Bushi and Takagi, huh? What was it? Crickets? Crickets chirping? Yeah, you see the tide is changing, guys. No longer is Los Ingobernables Ichiban. No, no, no. You guys have fallen down the ranks. United Empire, no matter what, no matter what the offices say, no matter what the powers that be or the bosses in charge, what they say,is the United Empire cannot be stopped. It cannot be silenced. It cannot be silenced! You cannot silence. The momentum is on our side. And tonight, Will Ospreay will defeat Naito. And then 100% momentum will be behind the United Empire because you can't stop us. The fans want it.The people watching at home want it. Everyone across the world wants it. They want a piece of the United Empire. And we are the wonderful folks that's gonna give it to you. Boom. Boom. Gachimuchi, out. 岡田和親に言われた言葉はずっと前から自分の中にもあった。岡田きっかけっていうのはムカつきが、おかげで自分なりの答えを見つけた。もう冷遇だなんだと嘆くのは終わりだ。自分の本当にやりたいこととプロとしての境地が相反していた。本当は自分で客をもっと入れたいし、自分で客を熱狂させたいし、もっともっとプロレスを人気コンテンツにしたいし、
金だって他のプロスポーツ選手よりも稼げるように指定し、テレビだってゴールデンタイムにしたいし、新日本プロレスに金の雨を降らす役もヨガやりたい、新日本プロレスの主役の座にだってつきたい、プロレスラーを代表するレスラーにだってなりたい。プロレスなんか嫌いだけどな、自分のやってることなんだ、誇り持ちてんだよ。それでもこの気持ちをどうプロレスで表現すればいいのか、この気持ちをこんなところでこんな形で吐露するのが正しいことなのかわからない。プロレスラーらしく、悪党らしく、グレートオカンらしく、プロレスを知らない身じゃこの辺が限界だ、わからないことだらけだ。それでもこの期間悩みに悩んだよ。そして得た答えが嘆くのは終わりだ。道は自分で切り開く。思い出したことがあったんだよ、このマークの意味。イギリスで生まれた時につけてたもんだが、そこからつけてたもんだから、これは耳にハテナをかけてあるんだよ。世の名前が聞こえないことがないように世界中に轟かすぞって、そんな思いでイギリスで生まれたんだよ。そう、昔誓ったんだよ。アントニオ猪木、ジャイアント馬場、力道山を超えてプロレスラーイコールグレートオカンにするって。一番目指さなきゃスポーツマンじゃねえだろ。例えばよ、例えばの話だ、アニメが趣味だって言えばバカにされんだろう。プロレスだってそうだろ、痛いんですかとか。プロレスってなんだろうな、何ですかって、今どんな選手がいるんですかとかなあ、言われて嫌な思いしたろ、プロレスが好きだっつって。そういうのをヨガやめさせてやるよ。どんな手を使っても世の名前を世間に世界に轟かしてやる。そしてその世を一目見ようと会場に来たら、この世が面白いって、プロレス面白いってさせてリピートさせてやる。そしてたくさんの客が来れば大金が手に入る。それで女にモテモテになって、あ、やっぱプロレスラーかっけえな、プロレスラーになろうって、あ、そうヨガさせてやる。そのためには試合ももちろんそうだし、このおまけのバックステージも SNS もメディア広報も時には笑われることも何だってしてやるよ。いいか、決めたんだ。ここで声高らかに誓ってやるよ。これが世の答えだ。一番強くて一番有名で一番プロレスを盛り上げるプロレスラーになってやるよ。